laengz zingh muoz-doic oc. Ih hnoi se mbuo mienh nyei 7 hlaax 16, gaengh zaangv hnyangx. Wuov yie daix huaav giemh lorz deix ndie daaih bun mbuo muoz-doic. Naaiv yie mbuo naaiv deic-bung se ziex ih hnoi 14 hnangv orqc. 14, 15 mbuo ziex liuz nor se haaix dauh mingh zoux gong nor mbuo mingh aqv. Mv zoux gong nor mbuo yiem biauv, zoux baeqc nyungc nor mbuo zungv mingh zoux aqv. Yie zungv ziex ih hnoi, ih hnoi naaiv lungh hlorng nzueic. Yie aengx daaih naaiv giemh gaeqv i diuh ndie daaih zueiz bun mbuo muoz-doic oc. Haaix dauh zuqc nqaauv nyei nor meih mbuo wuov heuc yie. Meih mbuo zieqv ziangx zuqc nor se mbuo aengx longc siepv deix. Gorngv taux zuqc lauh nor mbuo aengx longc ninh aengx longc duonc deix hnangv. Mv diuh ndie naaiv se ninh se henv. Yie gorngv nqaauv se mbuo nyei buoz-zaux, buoz-zaux mbungv mun dongh naaiv buoqv buoz-zaux nyatv mun wuov oc. Ninh mun siqv daaih emx wuov. Caux zengv diuh naaic mbuo nongc zoux duqv camv nyungc nyei orqc. Daaih se yie mv gaengh lorz duqv buatc. Dangh yie mingh taux nor sau mangc gaax buatc haaix diuh nor yie gorngv haaix diuh daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Caux zengv ndau wuov gorqv porqv mun nor haaix mbuo nyei liepc zeiv piex maiv henv nor haaix oc. Mbuo yietc zungv caux yie mangc gaax se deix ndie se ninh se dongh haaix diuh, mbuo fungc nor nongc oc. Laengz zingh. Norm buoqv dorngx naaiv guaix, naaiv ih kaaix mbaengx kamx. Ih kaaix mbaengx kamx hnangv. Mv buoqv dorngx se ninh maaih wuov deix ziou lorz haaix, baac se norm ziangh hoc nor se ninh maiv gaengh, mv gaengh cuotv, cuotv zungv cuotv zoqc hnangv, mv nangc camv. Norm buoqv dorngx se mienh zuangx la'haux nyei dorngx lorz haaix. Nor hnangv naaiv diuh, wuov ndie, naaiv mbuo yietc mangc, mbuo hiuv duqv, mbuo mangc guenx nor se mbuo se mangc duqv hiuv duqv aqv. Naaiv dorngx juiz haic oc, muoz-doic. Div diev mbuo mangc deix baengc duqv se juiz, juiz haic nyei. Naaiv mingh haaix nor mbuo zuqc faix fim. Daaih domh qiex. Naaiv mbuo yiem domh giemh nyei dorngx se mbuo se kungx haiz norqc heuc hnangv. Naaiv yie gorngv taux ndau diuh ndie. Naaiv, bun mbuo mangc dangh oc. Diuh se haaix dauh zuqc gutv, haaix dauh zuqc gutv nyei nor se mbuo se, naaiv se yietc diuh. Mbuo zorpc zengv camv diuh nyei, zorpc ziemx zorng naaic, ninh mbuo zorpc wuov hei mau, zorpc ndiev cung, hnangv wuov nzunc nyei gorngv nor wuov. Diuh naaiv, naaiv ninh nyei, ninh guaan nyei ndau. Wuov yie bun meih mbuo mangc dangh. Ninh biouv diuh ndau wuov ninh kuv cuotv biouv ndau hnangv. Naaiv wuov norm GoPro naaiv yie ziux maiv duqv, zoom maiv duqv daaih bun meih mbuo mangc oc. Naaiv diuh se ninh deix ngauv ngau naaiv. Naaiv se ndau wuov mbuo heuc zoux ndiangx-mueiv, ndiangx-mueiv biouv ndau wuov. Ndiangx-mueiv biouv ndau hnangv wuov. Da'yie gaeqv daaih bun meih mbuo mangc. Diuh se zuqc ndau wuov gutv oc. Yie mbuo Việt Nam yie mbuo heuc zoux zuqc gutv, mbuo nyei mv buoqv dorngx buoz-ndoqv, mbuo nyei buoz-nyatv, mbuo buoqv zaux-mueic, zaux-mborqc mun, siqv emx, mbuo huaav nyeic guoqv heuc zoux gauss nor wuov, mbuo nongc diuh aqv. Naaiv yie gaeqv bun mbuo mangc. Mienh muoz-doic, mv diuh se aengx da'nyeic diuh oc. A'cangv diuh. Ih ndorm wuov diuh yie an zengv ndau ndiangv maengx ni. An zengv ndau ndiangv maengx. Yie zorqv hlang paanx zengv nyei. Aengx faaux ndau. Yie faaux ndau yie aengx lorz mv diuh naaiv. Mv diuh naaiv nzueic gorngv. Diuh naaiv ziaux jiex mingh, ziamx jiex mingh jiex daaih hnangv orqc. Ga'naaiv ninh butv biouv naaiv. Naaiv nzunc mbuo muoz-doic mangc duqv jien nor nzuonx. Nor wuov, ninh biouv naaiv hnangv deix ziangh zeiv naaiv hmei oc. Naaiv se yietc diuh yiem ndau, lorqc zeiv lorqc zeiv faaux taux ndau ninh guan, guan mv duqv yiem hnangv dorngx lorqc. Naaiv ninh nzungh naaiv. Oc, yie baeng zeiv, baeng zeiv cuotv ndau. Naaiv oc, hnangv deix diuh se ndiangx-mueiv hmei lorqc naaiv, taux ndau. Ni, nzunc se bun meih mbuo mangc duqv zien nyei youc mv ca'lengc. Wuov, hngaqv daaih gorngv aqv, nzunc se yie bun meih mbuo mangc zien ninh yiem zengv ninh nyei biouv yiem naaiv lorqc oc. Deix biouv naaiv zuoqc mbuo daaih daaih ziemx diuv wuov fai se mbuo daaih daaih zorqv ninh norm ngaanh cuotv daaih hoc daaih mbuo nyanc yaac duqv nyei oc. Aeqv, mbuo nyanc yaac duqv. Ov, diuh se nzueic yietv aqv diuh aqv. Yie kuv pitv guaix ndau guaix naaiv, biouv ndau guaix naaiv. Naaiv biouv bun ninh ziangh zengv. Naaiv ndiangx naaiv lorqc, aav dangh yie mv nongc an deix naaiv, bun meih mbuo mangc dangh ndau guaix. Diuh naaiv ziangh biouv camv gorx oc. Oix gorx. Ga'naaiv naaiv, biouv hnangv nor oc, muoz-doic. Haaix dauh zuqc gauss nor se meih mbuo lorz mv diuh daaih nongc aqv, ndau wuov biouv ndau wuov. Naaiv, yie ziux diqv dien, ziux diqv dien yie. Mv diuh se yie nyanc nzueic jiex mv diuh aqv. Diuh se longc faaux hlang. Naaiv, bun meih mbuo mangc dangh ninh nyei ndiangx. Naaiv, ndiangx louc zengv ndau wuov. Dorh zengv meih mbuo mangc da'faanh se ndau mv buoqv ngauv ngau mv buoqv se yietc zungv zeiz nzengc aqv. Ngauv ngau mv buoqv naaiv, yietc zungv zeiz nzengc. Normh hnangv naaiv. Deix naaiv mbuo hiuang haic, mbuo hiuang haic jieqv. Taux guaiv guaic mi'aqv oc. Huaav huaav wuov. Aengx faaux taux, o, faaux go haic oc, faaux taux jiv qiex ndau nzong, guaix mv deix. Naaiv yie gorngv bun meih mbuo duqv muangx zien oc. Mbuo liemh nzoih Iu-Mienh, Iu-Mienh dorn haaix dauh zuqc wuov gout, mbuo nyei zaux nyatv dongh naaiv. Yie norm video yie gorngv nyei hnangv mbuo mv buov dorngx naaiv mbuo nyei zaux nyatv naaiv ninh mun siqv oc. Ndau mun siqv daaih eix ninh za'gengh laiv sic mun nyei. Caux zengv mbuo nyei buoz ndau mv buoqv, buoz-ndoqv nyatv ndau mv buoqv dorngx naaiv, ninh laiv sic mun nyei nor se meih mbuo se gaeqv diuh ndiangx-mueiv biouv hmei naaiv oc. Mbuo gaeqv diuh dorh nzuonx daaih se nzapv pai yietc benx yietc kuaaiv kuaaiv nyei daaih se pui bun ninh nqaai nqaai sorngx deix oc. Weic zuqc naaiv se ninh maaih wuov wuom yiem naaiv hmei camv. Nor mbuo pui bun nqaai sorngx deix se meih mbuo dorh mingh zouv gau oc. Aeqv, gan zengv wuov y học cổ truyền ninh gorngv naaiv mbuo zuqc zouv 3 hnoi 5 hnoi oc, 3 hnoi 3 muonz. Mbuo zouv yietc binc zouv, yietc binc an wuom, yietc binc zouv, binc an wuom, zouv daaih se mbuo se dorh daaih hopv mbuo zouv duqv benx gau daaih nor se mbuo wuov dorh daaih peux wuom daaih se hopv. Peux wuom hopv, meih mbuo hopv liuz guqv hlaax nyieqc se ninh se longx aqv, longx ndutv aqv. Naaic se meih mbuo nyei wuov ga'naaiv mun, buoz-zaux mun, buoz-zaux mun yietc hnangv nor oc. Buoz-zaux mun meih mbuo yaac hnangv nor deix dorh daaih zouv gau. Hnangv buoz-zaux mun meih mbuo zorpc zengv ziex nyungc. Wuov yaac mv zeiz daaih daan mbuo zuqc ngutv nor se mbuo nongc diuh mbuo buoz-zaux mun nor haiz mbuo nongc diuh. Caux zengv naaiv se yietc diuh butv jorngv ndie oc. Haaix dauh butv jorngv mbuo yaac dorh daaih buov daaih hopv. Gan zengv wuov sou y học cổ truyền ninh hnangv nor deix gorngv. Naaiv yie mbuo yietc dauh mienh muoz, yietc dauh zoux yietc diuh gong oc. Yietc dauh maaih yietc diuh gong zoux. Nor wuov yie nor, norm ziangh hoc nor yie oix ndau wuov mingh faaux wuov giemh, faaux wuov lamh, ziux dongh naaiv buoqv ndie-miev daaih bun meih mbuo liemh nzoih yietc zungv mangc. Bun yie ganh liouh zengv yie zoux yietc norm album yiem naaiv, ziux naaiv video an zengv naaiv guaaic internet daaih se hoz daaih nzunc baav yie ganh haiz yie qiemx zuqc nor yie yaac aengx hiuv duqv se mv diuh se haaix diuh, mv diuh se haaix diuh oc. Mbuo oix hiuv duqv naaiv buoqv ndau wuov ndie mbuo oix zuqc zienh lorz, zienh mangc, zienh naaic mienh. Mv diuh naaiv se ndau wuov bun hnyangx yie mingh wuov jiex wuov Lào Cai wuov jiex, yiem wuov jiex i dix janx nie naaic mbuo zungv haih nongc. Yie maaih dauh wuov bungx youz wuov zanc doqc wuov university wuov caux yie mbuo doqc. Naaic ninh aengx doqc ndau wuov ndaangc yie yietc hnyangx aqv. M'dauh ninh yaac hiuv duqv ndie-miev naaic se ganh nie oc. Ninh yaac hiuv duqv nyei naaic. Wuov ninh mbuo m'ziex mienh muoz ninh mbuo zungv haih nongc dongh diuh. Weic zuqc naaiv yie maiv gaengh maaih ziangh hoc yie mingh, yie daaih naaiv giemh lorz hnangv. Mv zeiz nor se ndau wuov yie zungv gorngv mbuox meih mbuo lauh aqv. Dongh diuh naaiv se ndau wuov yie zungv hiuv duqv lauh bun hnyangx, bun hnyangx nziang hnyangx aqv loh. Yie mingh huaav dongh naaic jiex naaic dauh janx youz, bungx youz nyei dorngx naaic ninh gorngv mbuox yie, ninh youc zuqc daaih, ninh nyei muoz-doic zuqc daaih nongc liuz mv diuh nongc 5 hlaax lengh deix, buov hopv 5 hlaax nyiec lengh deix hnangv ninh youc kuv longx aqv. Naaiv weic zuqc hnangv nor deix nor yie ndau wuov oix ziux mv buoqv ndie-miev camv nyei daaih an zengv naaiv bun yietc zuangx mbuo Iu-Mienh yaac duqv hiuv duqv. Mv gorngv mbuo Iu-Mienh naaiv haaix nyungc mienh, meih mbuo yaac hiuv duqv mbuo Iu-Mienh waac nor, meih mbuo bieqc daaih mangc liuz muangx liuz nor, meih mbuo hiuv duqv se, o, mv buoqv ndie se mbuo se nongc zoux haaix nyungc haaix nyungc aqv, haaix diuh se dongh haaix diuh, haaix diuh se dongh haaix diuh aqv. Naaiv, mv diuh naaiv se ninh se hlo. Naaiv, ninh nyei ndau a'dangh yie aengx wetv cuotv daaih. Naaiv cang yie pitv daaih ni. Ndau naaiv, naaiv lorqc, mv diuh se nzienx ndau wuov. Mv diuh naaiv mbuo nongc ninh nyei naaiv se mbuo yietc binc heuc zoux nzungh orqc. Naaiv wuov zanc ninh mv maaih wuov domh ndiangx louc daaih ninh jangx caux louc zengv gan zengv ndau wuov ndau mingh hnangv. Ih zanc benx nzungh daaih ni. Mv diuh naaiv, ndau naaiv mv diuh yietc zeiz. Kaaix naaiv, buoqv naaiv, louc zengv gan zengv ih zanc se ndau wuov nie yietc binc duih mbiungc, wuov nie yietc binc nziec daaih opv zengv se ninh se benx nzungh aqv. Ninh aengx cuotv zengv nzungh mingh. Dongh deix naaiv. Yie zungv gorngv dien leiz mbuoqc naaiv hnangv lorqc. Laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic mangc haaix dauh meih mbuo buoz-zaux mbungv mun orqc naaic. Hnangv mbuo mienh gox mienh aqv, kangv buoz-zaux mbungv mun caux zengv ndau wuov zuqc ngutv. Ngutv deix se mbuo gorngv nziaauc guv gaatv orqc wuov. Janx gorngv naaic se naaic nyungc baengc se wuov mienh mbienc mienh butv-zoih mienh nyei baengc orqc. Weic zuqc naaic se maaih camv mienh ninh mbuo wuov nyanc wuov yiem suang, yiem kuaaiv, yiem ndaaih nyei ga'naaiv. Naaic se laai orqc. Hnangv aav beiv mbuo gorngv se ndor nyanc nqingh-nquaix, nyanc mbiauz camv daaih. Nyanc mbiauz camv daaih se ninh se maaih zuqc naaic deix baengc. Naaic se mbuo gorngv nziaauc guv gaatv naaic, janx-zei ninh hnangv nor deix gorngv yie porv daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv oc. Janx-zei ninh gorngv naaic se zuqc gas, naaic mbuo zuqc ngutv naaic se wuov mienh mbienc mienh nyei baengc nor ninh mbuo hnangv deix gorngv orqc. Naaic se yie gorngv mv yiemc mv zeiz se gorngv ziqc zuiz haaix dauh oc. Wuov janx-zei ninh gorngv hnangv haaix, yie gorngv hnangv haaix bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv hnangv. Hnangv nor deix hnangv, bun mbuo mienh muoz-doic mangc dangh dongh diuh ndiangx leiz biouv ndau wuov haaix lauh zungv buatc maaih ziex biouv nyei orqc. Gorngv taux mbuo mienh muoz-doic haaix dauh buatc norm clip yie ziux daaih yaauc nyei, nongc duqv zuqc nyei, Meih mbuo siev zengv duqv korv-fiqv zaqv norm lai bieqc oc. Ih hnoi yie daaih zungv heuc duqv se daaih go nyei, daaih ziux duqv mv buoqv daaih bun mbuo mangc. Daaih yie aengx liez zengv mv buoqv nzuonx mingh haaix dauh qiemx zuqc nongc nor meih mbuo gunv heuc yie. Meih mbuo maaih lorz mv buatc nor meih mbuo heuc yie oc, yie zuiz bun meih mbuo nongc. Mv diuh se wuov ndiangx-mueiv biouv hei. Naaiv se ndiangx-mueiv biouv. Aengx yie se Iu-Mienh. Laengz zingh mienh muoz oc. Bye bye.